Hello tout le monde, c'est Jepacor. On se retrouve pour un nouveau live sur Xenoblade Chronicles 2. Pas de mise à jour de la console, non. Démarrer en l'état, voilà. On s'en fiche. C'est même pas à jour en ligne, donc vraiment on s'en fiche. On va juste continuer notre quête en allant vers le royaume de Tantal. Pour ça, il va falloir parler à Dorara qui doit être là-bas, je pense. Et ça va être sympa, en tout cas je pense. On est donc au chapitre 6. Oh, on devrait peut-être aussi faire un point de récupération, genre au moins une fois, voir ce qu'il y a. Time for some treasure hunting. Ok. Ok. Whoa! Bon. Là, je suis carrément tombé. I'm back. Miss me? Ha! Il n'y a rien eu de très intéressant, c'est pas étonnant. Quoique, si, quand même. Hein. Je suis au niveau corps 38 alors que je suis niveau... Je suis pas mal gros. Bon, très bien. Tu vas mourir. Ok. Ce qui me fait penser qu'il faut que je regarde mes capacités sur le sociogramme. Ah, je pensais que je pouvais utiliser frappe roulée, mais non. Oups. I think this needs a lighter touch. Now, let's show them what we're really made of. Voilà, on fait autour d'eux. Elle. On fait tomber. Et on fait spécialiser nous 3. Et c'est bon, il va bientôt mourir tranquillement. Force. I think this needs a lighter touch. Juste utiliser Pyra et puis ça sera assez. Je pense. Ok. Just let me know if you need assistance. This'll be over. Comme prévu, c'était facile. Des prouesses accomplies pour Brigade, donc hop. On va aller voir ça. Hop. Nickel. I have grown. Du coup, quoi d'autre? Quoi d'autre? Ah, de nouveaux trucs. Bah, ma foi, hostilité, yes. Augmenter l'hostilité, c'est très bien. Qu'est-ce que je voulais faire d'autre? Ah, oui. Non, je me souviens plus. Si, le sociogramme. Voilà, le sociogramme des pilotes. Hop, alors. Ici, pour Rex, je veux enchaînement d'art. Je veux absolument celui-là. That's about that. Nickel. Et qu'est-ce que j'ai d'autre? Augmente la chance de 20 et c'est tout. Remplis un peu la charge de groupe pour chaque coup. Étend la durée de la chute. Augmente ta puissance d'attaque. Augmenter PV. Arc furtif. Qu'est-ce que je veux maintenant? Combo amélioré, je pense que c'est le prochain que je prendrai. On a le choix entre nada. Il n'y a rien d'intéressant. Il n'y a rien tout court, je crois. Il n'y a effectivement rien tout court. Morag. Il n'y a rien tout court non plus. Et oh, il faut absolument que je fasse pour Zig, donc allons-y. Hop. Oh yeah. The eye of shining justice is throbbing. Ah, il va augmenter tous ses stats. This is my true power. Oui, tout ça, The tout eye ça. of shining justice is throbbing. Hop, pour débloquer le dernier. Alors ensuite, force héroïque, vu que c'est un attaquant. Une mordard, oui. Et Tora, qu'est-ce qu'on va lui donner?
Monter sur reçu. Wow! Forcément, vu que c'est un tank. Hop. Et on est bon. Les accessoires, c'est bon. Les sacoches, j'utilise pas. J'utilise que si besoin. Oui, on va aller à Tantale. On embarque. Capitaine de vaisseau est adoyé et fait deuil de Dame Lanorne. Plus personne pour gouverner vaisseau. Oh, d'accord. Et Dorara choisi pour remplacer. Dorara a jamais fait trajet, mais va travailler dur pour réussir le voyage. Et Dorara est pas du tout inquiet. Avec presque Tantale à bord, entrée va être gâteau pour lui. Alors, monsieur pas de chance. Et un nouveau pilote, qu'est-ce que ça va faire? Say, chum, which one do you fancy? Pyra or Mithra? Zeke. You can't just ask someone... Anyway, they're the same person. I've never really thought of them separately. Mensonge. Are you serious? But they're like totally different characters. Like, Mithra is jolly intense. And Pyra is just totally mellow, or, I don't know, what's the opposite of pushy? On the outside, maybe. But Pyra's got a lot of backbone, too. She can be pretty stubborn. You seem to understand them pretty deeply. Well, I suppose you are their driver. Hey, Yeah? you're a prince from Tantal, aren't you, Zeke? Why were you in the Praetorium? I mean, you can't just ask someone... Oh, his old man kicked him out. Oi! No, bad blade, bad. How long have you been standing there? From about... Which one do you fancy? Which one do you That's the whole conversation. As I was saying, my prince got disowned by his father. He spent all his time traveling the world for fun, instead of attending to his studies. Ça lui ressemble bien. It wasn't for fun. I was learning all about, society and international relations. International relations, that what you call it? Oi, can it you? What are you doing anyway? Dissing your own driver. You guys crack me up. I love him, really. Oh. Anyway, he sounds tough. Zeke's dad, I mean. Tantal is an isolationist society. Crossing its borders without leave is strictly forbidden. It's been that way for ages now. Oh. But you've seen how my prince here is. Couldn't stop himself leaving a few times. So he got chewed out and disowned. Back when he was 15 or something? Yeah, something like that. Then the praetor himself found him half dead on the ground one day and took him in. He made up that special envoy stuff. And that's how you ended up in Indol. It all makes sense now. Oh, but wait. Is it safe for you to go back to Tantal then? This time we've got official business from the Praetorium. It'll be fine. Probably. Besides, Yeah? Tantal is too ignorant of the outside world. It needs a wake-up call. Sire, we have reached the designated coordinates. Please. Right! Ready? You betcha! Huh? Shut up and sit down, chum. This'll be great! Genre l'entrée elle est cachée carrément. A et B. My lord, Genbu has begun surfacing. I am aware. It's Pandoria. Then the prince... Yes. We have received reports that he made contact with the Aegis in Indol. So after 500 years, he makes his move. Praetor Amalthus. My lord? We must act to protect our days of peace, even if they are a dream that cannot last.
Tout le monde est d'accord que le prêteur à Natus, ça... Oh, nice. À son propre agenda, enfin, son propre plan. Je suis plutôt d'accord, mais j'ai aucune idée de ce que ça peut être. Whoa. It's just like a bigger version of Turtus. It's called Genbu. It's the same, like, Titan type as Uriah. Normally, it's submerged in the Cloud Sea. Even in early fall, it can get pretty cold inside Tantal. Mind you don't freeze. I really can't stand the cold. I can provide my own warmth. You can stay close to me if you like. Me as well. You guys are pretty handy to have around. Well, it is our trademark, right? Essentially. Aren't you going to be cold like that, Shellhead? I'm used to it. I'll be dandy. He's naturally dense. It's good insulation. Oh, makes sense. Stop encouraging her, gang of bullies! J'aime beaucoup Pandora. Ici, il faut l'encourager. Voici donc 4 ans. J'ai oublié le nom, sérieusement. Pantaeus? Tantal. C'est bon, j'ai retrouvé. Royaume de Tantal. Je suis obligé de le dire à chaque fois, mais la musique est vraiment vachement bien, hein. Mais bon, comme d'habitude. Dirigez-vous vers la capitale de Tantal. C'est parti. Waouh. Champ de neige de l'Italia. Vachement beau. Ça donne envie d'aller faire du ski. Niveau 38, je m'en fous. Vous êtes trop bas niveau. Niveau 40, ouais, ça pourrait se jouer. Mais je veux juste avancer dans l'histoire. Je veux connaître la suite. Vraiment beau. Oh, c'est par là la capitale, je pense. Hey, Nia, do you, mind? Come on, it's not so bad. You're just so warm. I can't help it. It's a function of what's known as infrared radiation. Gramps knows everything. I'm not your personal heater, you know? My lady. If you desire warmth, why not take some from me? Miss Pyra seems to be in some distress. No way. Your fur's all stiff and spiky with a cold. It'd be murder on my sensitive skin. But, my lady... Hey, is it just me, or are the ether lines really dim? What is meaning of ether lines? You know, those things. The glowing threads that run inside a titan. That is the glow of pure ether coursing through the Titan's body. You can compare it to the bloodstream of a human. You've got good eyes. Genbu has pretty bad circulation compared to other Titans. They say it's why we have a cold climate and awful crops. So it's
cold-blooded. Call it what you like. Bon. Intéressant. C'est vrai qu'à y réfléchir, ça paraît logique que Kima soit lié au titan. Mais j'aurais pas pensé que ça soit de cette manière. Enfin bref. C'est un détail, donc forcément j'y aurais pas pensé. Hop. Je peux monter comme ça, très bien. Voilà, je peux monter ici. Nia apparemment n'aime vraiment pas le froid. Pourtant, je sais pas, j'avais l'impression que c'était son élément le froid. T'as l'impression que ça m'en donnait dans la cutscene ou c'est peut-être juste la couleur, mais je sais pas. Bref. Ok, tu veux mourir, c'est comme tu veux. C'est parti. I think this needs a lighter touch. Get over here. Let's fight together. Hop, j'ai changé sur un mauvais. Je voulais changer sur un Mifra. Pas grave. Justement, faut que j'utilise d'autres. Mais là, par contre, c'est pas la bonne parce qu'il n'y a pas de combo. Et ouais, on peut se repositionner pendant cette attaque, il faut que je le fasse plus souvent. On va faire un triple feu, je pense. Non, on va faire bombe de vapeur puis expulsion de vapeur. Est-ce que c'est plus logique? Quel... Le dernier. Là, par contre, ça va être un peu dur. Surtout si j'arrive pas. J'ai pas vu la charge que ça faisait quand c'est comme ça. Faudrait que j'essaye de le faire plus. Je sais pas si ça charge beaucoup ou pas en fait. Faut que je regarde ça. On va voir. Ah ouais, ça charge vachement bien. Ah ouais. Et le niveau 4 qui va bien. Ça devrait finir. Yes. Bon. Là, ce petit fight, nous pouvons avancer. On a gagné que dalle en XP. Oh, un interlude. Allons pour interlude d'abord. Waouh. C'est quand même vachement beau. Hey, Pandoria. Zeke's a rather unlucky guy, is he not? Isn't it difficult being his partner? Oh yes, that prince of mine, he's unlucky like you wouldn't believe. If there was an all-rest unluckiness championship,
he'd win every time. From the incidents I've witnessed alone, he's already been chased by rolling rocks, fallen off cliffs. He even fell into the cloud sea once, as I recall. You ain't seen the half of it. When he's walking in the harbor, he's always getting bitten or smacked around the face by the Titan ships. Oh, this one time, he got caught in a blizzard, took shelter in a cave, and wound up surrounded by 100 Ignas. I could keep going for hours. Well, I don't quite know how to react. Frankly, I'm impressed you're both still alive. Yes, congratulations on surviving. Or should I say, my condolences. Too far, Bridget. Too far. Still, I gotta admit, keeping an eye on my prince is a full-time job. You should try it yourself sometime. He drives me crazy. Bon, je pense que là, l'option est logique. But you love him all the same, yes? Love? Where the hell you pulled that one out of? Non mais pas de manière comme ça. Ah, yes. I see. You pretend to dislike him, while secretly harboring feelings. Maybe it's time you should be more honest with yourself. Oh, for the... You've got to be kidding me. You couldn't be more wrong. There's no need to be shy, my dear. As a fellow Blade, I'll be happy to keep this just between us. Quite so. We will keep your little secret from your beloved prince until such time as you see fit. I'm trying to tell you. It's not like that. Oh, you're so cute when you get embarrassed. I quite agree. Hey! Stop that! Don't you give me that knowing smile! Curse you, my prince, and your unlucky nature. Malédiction du Zikinator. Ah, j'aime bien Zik. Hop, on peut connecter à nouveau. What have we here? On a une autre prouesse clé. Je sais pas si je devrais les faire ou pas parce qu'elles donnent des avantages en combat quand même, mais après c'est pas comme si je galérais. Quand je meurs, c'est ma faute, j'ai fait une erreur quoi. Sauf la fois contre Gigarossa. Là j'ai toujours pas digéré cette mort. Je n'ai juste pas digéré. Bref. Allez. On est juste devant la capitale. Pas tarder à atteindre. Et cutscene. Oh my. This is the very picture of the ancient civilizations I've read about. It's a pretty classic look. You know the old land of Torna? They had a proud and noble civilization, rivaled only by Judicium at the time. But, whereas Judicium were the masters of biological arts, Tornans knew all there was to know about engineering. The proud blood of Torna runs in the veins of us Tantalese. As there are people to pass it on to, civilization will endure. Knowledge is inherited, much like life itself. Nice quote. You should write that down. Thank you. It's not that simple, though. Huh? You'll see. Bon, on verra très bien. Alors, on va voir. Ah, c'est une musique qu'ils avaient publiée. Hein. A new locale. I've gained a new memory. Ils avaient publié avant la sortie du jeu. Très sympathique. Pourquoi ça m'a porté en arrière? Whoa, that's a pretty lively market. It's the black market. Black market.
Tantal is so cold. There's precious little in the way of local produce to sell. Just look. All the regular shops are shuttered. You're right. They're mostly empty. Instead, folks pay ungodly prices for produce that's been smuggled in from other nations. And since it's the only thing keeping people from actually starving, the bigwigs just turn a blind eye. So most of the agricultural production is wasted just surviving, and the country grows weak. Exactly. Un peu comme So Morathan. even the wisdom of a proud ancient civilization cannot solve all problems. Ancient civilization sounds good and all, but basically, this place is a giant museum with no tourists. That's not going to feed anyone. Bon, du coup, voyons voir si les prix sont vraiment élevés. Je me souviens plus, j'ai l'impression qu'ils sont un peu plus élevés, mais ça va. Je peux finir les trucs. Là, je veux. Là aussi, je veux. Quoi d'autre? Tout ce que je veux. Peut-être des accessoires quelque part. Oh, je peux monter ici, mais je pense pas, effectivement. Dommage. Truc ici. Rien que je puisse faire, ceci dit, évidemment. Bibliothèque, on n'a pas d'accessoires ou de cœur de l'âme. Je dirais pas. Tant mieux, ça me fait moins à faire. Allons-y. J'ai changé il y a pas longtemps, donc j'ai changé avant de partir. Donc franchement, heureusement que j'ai pas tout de suite à changer. Expecting you, Your Highness. Yeah. Good to see you. Is the old man inside? Indeed. He has been eagerly awaiting your return. Ha! Now I know you're lying. Our moos'll fly before that man welcomes me home. No need to coddle me, mate. Apologies. Any case, seems he knows we're coming. That'll save time. Could it be? Are you all right? Yes. Tora? But why? It's true. Poppy able to produce own reserves of ether energy, but... I'll explain later. For now, just do as I ask. All right then. Leave it to Tora. Je me demande ce qu'elle a repéré. Pourquoi elle va pas nous expliquer parce que c'est Morag. Bref. Du coup, c'est vrai, ce truc que ça me fait penser que j'avais pas remarqué avant qu'on ait un plan dessus, c'est que c'est la même couleur que le cristaux cœur de Legis. Et je peux pas penser que ça n'a aucune signification, c'est exactement la même couleur.
Rex, il est pas habitué aux coutumes. The Aegis, I presume. Guards! My lady! Meh. What the hell is going on? Shellhead? No idea! Stop this at once! Dad! Effectivement, ce n'était pas bon signe. Rex! Waouh! Pyra! Let it go! Pyra! Pyra! Stop this madness! What's going on? Rex and his lot haven't done anything! We cannot afford to wait until they do, Zeke. The world must not be allowed to burn. The Aegis must be destroyed. Oh, no you don't. Dromac, let's get Rex out of there. Roger. The ether energy! My lady! Please do not resist. My goal is only to destroy the Aegis. I have no wish to take your lives also. King Eulegimenos, I stand before you as a special envoy of Morardain. The Emperor sent me here himself. Do you realize what you are doing? I am quite aware, and prepared to face the consequences. Prepared? Why? Why do you have to bump Pyra off? I see you still speak like a commoner. What's that got to do with anything? Don't change the subject! What if I told you I act for justice? What are you trying to say? You could say, I'm doing this for Ulrest. Say what now? Follow me. This is... This is the legacy of our royal line. You can't be serious! Qu'est-ce qu'il y a de particulier? Why? Father, why? J'ai pas compris. What? It appears the flow of ether energy is being blocked off. Damn it! While we're doing this, Pyra is... We have to do something! There is no point, Rex. You're just wasting your strength. Both the walls and floor are built to withstand great force. We cannot make a dent in them. Let's calm down a bit, Rex. If we think calmly, we'll come up with something. Hey, you lot! Can you try to help us out here? Your efforts are pointless. The way they built this place, it's essentially one giant stasis web. Stasis web? Like those nets used in Torrigoth? To lock drivers up together with their blades, and even leave us our weapons, they must have the utmost confidence. Perhaps we could break through given enough time. But by then it will be too late and the Aegis will be disposed of. Disposed of? That's all the more reason you should give us a bloody hand. I said it's pointless. We won't get anywhere. With brute force, that is.
So what now, my prince? This pisses me right off. Say what? I said I'm pissed off. Doing it for the world, my ass. How self-serving can you get? How do you mean? This country's strangling itself to death with its own web of lies and excuses. But just maybe our chum could break it free. Rex could? No faith, eh? Hey, whatever. If you believe in him, my prince, I'm with you all the way. That kid's heart is pure. Too pure for his own good sometimes. But isn't it our duty as adults to give him a little help with that? Probably. You know, this is what I like about you. This won't be easy. Oh, quit it with your drama! When is anything ever easy for you? Let's go. Okay, that should do it. Preparations complete. What's going Bon, on, qu'est-ce Tora? qu'il y a le plan de Morag? Oh, both drivers and blades. Use ether energy to deploy arts, yes? You can skip the lecture, Tora. Everyone knows that. But right now, friends cannot, yes? Yeah. There's something about this room. Oh, but Rex and friends forgetting one very important thing. Le Pyra est artificiel, c'est ça? Could be friends forgetting Poppy is artificial blade? Why would we forget that? She's been with us all this time. Wait, I get it. Her ether furnace. Rex correct. Thanks to friend Morag, Poppy now able to generate own supply of ether energy. Nothing barrier can do anything about. Tora transfer crystal from Sword of Morag to Biter of Poppy. That crystal have enough energy stored for one use of arts. And Biter of Poppy use Earth element. So, through synergy with Fire element of Morag, power of arts is amplified. If we hit it straight on, I doubt the door can withstand that. Wait a minute. You stored energy in that crystal. How is that possible with a barrier? Aha! Lady Morag has not used a single art since we arrived in this place. What? I had my suspicions ever since we entered the palace. So, I secretly asked Tora to refrain from using any arts either. I see now. If our enemies knew Poppy retains her power inside the barrier, they would keep us on a tighter leash. Exactly. Here goes. Step back. Hold up! If you transferred the crystal from the sword, what will you fight with? I can generate a new one from Bridget's core. Don't tell me you didn't know about that. What? Seriously, you don't even know how blade weapons work. Give me a break. How would I know something like that? I've never lost or broken my weapon. Then I suppose I cannot blame you. Moving along then. Tora, Poppy, please. With pleasure! Poppy power! Jet Biter! Bah parfait. We did it! We the best! You made quite some noise, too. It won't be long before the guards arrive. C'est pas grave, on est sorti de cette prison. Lady Pyra was taken below. Mayhap somewhere beneath the palace? Got it. Formation, bah... Ah oui, on n'a plus Pyra du coup. Forcément. Je vais pas faire erreur des erreurs.
de rééquiper une mauvaise âme du coup. Il faut qu'on descende. Yes. Opening protocol engaged. It is good to dwell on the past from time to time. Ok, je pense pas que ça soit nécessaire et si c'est nécessaire, je vais haïr ma vie parce que niveau 3. Oh. C'est bon. Voilà. Pas. Ok. Ok, bon, je suis à très bien. Ça charge super longtemps quand ça prend tellement longtemps à charger quand même avec. Avec Croc. On va juste faire des dégâts parce que voilà, c'est ce qu'il faut faire je pense. Parti, et maintenant, hop, on a fini avec l'art, voilà, de briguer. There is no time to be basking in the afterglow. Merci Zeke. Zeke! Pandoria! Oh, what? We came all this way to bust you out. How inconsiderate. You kept us waiting. Won't you get in trouble for helping us? Ah, I'm the prodigal son anyhow. It can't get any worse. Where's Pyra? This way. Follow us. Du coup moi ça change rien. Tu vas descendre. En soi comme j'ai pas Pyra, oh ça aurait été une occasion rêvée pour essayer d'utiliser bon c'est trop tard du coup mais ça aurait été une occasion rêvée pour utiliser Zeke. Je pense que c'est par là. Yes, passage chasse-neige. Ow, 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 ow. You all right? I'm fine. It's just a scratch. Honestly though, chum, are you ever not getting scratched up? C'est Pyra. Ever since Pyra gave me half a life force, and we swore to reach Elysium, things have been rough. But I'm actually glad. They feel like a sign of our bond, I guess. Something special we share as driver and blade. Pas pourquoi il s'est mis à arrêter de sourire, très bizarre. Bon, non. Bon bah, rip pour le swap. Just give me the word. Hey! Just let me know if you need assistance. With this breeze, shall I soon praise to see you. It won't be that easy. You have my thanks. Rush now!
Ok, on est trop loin. Est-ce que tu pourrais arrêter de... Voilà, merci. Bon. Allez. Dans le groupe. Lame, éveil. Hic. Oh. La cristal cœur dragon à utiliser. Évidemment que seul Morag peut utiliser. Oh, je pensais que Morag pourrait l'utiliser. Bon, pas grave. Juste éveiller des cristaux cœur rares. Et voir ce qu'on obtient. Oh. Allez. Donne-moi un bon truc. Et c'est une lame commune. Attaque, ceci dit. Attaque froid. Je vais assigner. Ça peut être bon. Et hop. J'ai pas encore beaucoup dédié du tank, healer, DPS, mais bon. C'est efficace. Ça va être une âme commune, je suppose. Oh! At your service. I bet you can't keep up with me. Going fast sure makes me super hungry. I will eat everything that All Rest has to offer. Wow, Boaz, c'est quoi, tank? Soin. Franchement, je vais la signer. C'est une lame rare. Qui est bien. En plus, j'ai moins d'hostilité. Plus de heal. Moins d'hostilité, c'est bien pour les attaquants. C'est juste bien. Ok, maintenant. Par contre, ce qui me fait peur, c'est est-ce que j'ai des cristaux à assigner. Alors, Dorian n'en a pas besoin. Aïe, j'ai aucun cristal. Bon. On va switch et on va juste utiliser Pandoria pour tout ce qui est DPS. Hop, voilà. C'est tout. On va faire comme ça. J'ai jamais essayé d'utiliser Zik, donc bon, on verra bien comment ça se passe. Bon, déjà, je vais pas avoir de soucis à faire ce conseil. Oui, il est assez similaire à Rex au final. On va faire un... Oh bah on va rien faire parce qu'il est mort, très bien. Jamais fait jamais utilisé d'armes de style, donc on va voir les combos que ça nous projette. Ok, bah on va continuer. On a besoin de plus de heal, on dirait. Très bien, on va switch Pandoria pour faire plus de dégâts quand même. 1 million de volts, on peut, ma foi, why not. Ah, bah, Morag a réussi avant, donc on va utiliser celui de Morag. Bon, il est très bien utilisé, je trouve.
Ah, simplement descendre. Peut-être regarder les prouesses accomplies vite fait. Voilà, j'avais raison. Never stop growing. I can keep getting better. I will prove myself. If you require backup, you know where to look. On commence à avoir beaucoup d'âmes quand même, ça commence à être un peu long. Ok, c'est bon.